Дуслар, ә һеҙ Леонардо да Винчи тураһында нимәләр беләһегеҙ? Баш ҡалабыҙҙың сәнғәт галереяһында Да Винчи серҙәре исемле күргәҙмә эшләй. Әйҙәгеҙ уның менән бергәләп танышайыҡ. Ысынлап та Леонардо да Винчи 15-16 быуаттарҙа йәшәгән иң күренекле кешеләрҙең береһе булған. Ул математик, философ, художник, архитектор, скульптор, инженер һәм хатта музыкант һәм шағир булараҡ та танылыу алған кеше. Уның был үҙенсәлекле күргәҙмәһе беҙгә Санкт-Петербург ҡалаһынан килгән. Был күргәҙмәлә авторҙың төрлө өлкәлә күрһәткән хеҙмәтенең емештәре йыйылған. Физика фәненә бәйле экспонаттар бында бик күп. Хатта 2 тәгәрмәсле велосипедты ла Леонардо да Винчи беренсе булып уйлап тапҡан. Төрлө осоу аппараттары, хәрби техникаһы ла был күргәҙмәлә урын алған. Шулай уҡ бында төрлө үлсәү приборҙары, ағастан яһалған арба, водолаз костюмы һәм башҡа бик ҡыҙыҡлы механизмдарҙы күрергә була. Ҡыҙҙар, малайҙар, ә һеҙ билдәле Мона Лиза портретының авторын белә инегеҙме? Дөп-дөрөҫ, был һүрәтте лә Леонардо да Винчи яҙған. Әйткәндәй, был күргәҙмәлә һеҙ килеп, үҙегеҙ ҙә Мона Лиза образына инеп, ошондай матур фотозонала иҫтәлеккә фото эшләй алаһығыҙ. Леонардо да Винчиның эштәрен һүрәтләгән был күргәҙмә ысынлап та бик бай. Бында балаларға ла, ололарға ла бик ҡыҙыҡлы һәм күңелле буласаҡ. Әлбиттә, беҙ барлыҡ экспонаттар тураһында һөйләп бөтә алмайбыҙ. Шуға күрә үҙегеҙ ваҡыт табып килеп күрегеҙ. Зилиә Буранбаева, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.